bo kohe un pèn bo bai kas kuné, bo bai kas kuné, bo skibi kuné, por ta kos di trabou tambe bo skibi kuné. Ora e ta trata un kos sistemátiko, bo bira un problema. Por ehèmpel, si mi bai anto mi prent un kos un bia, ma hasié pasobra den e momento aki tabata algu nesesario. Pero e kolega ei pará na e prent machine ta prent e pamfleto di iglesia anto ta bai prent shen, einan bo sa ku, hey, e kos aki ta un kos mas grandi. Bon bini na un otro edishon di e podcast di Gobièrnu di Kòrsou, Ki Bo Ke Men? Un programa, un podcast kaminda huntu nos ta ban kòmbersá riba diferente desishon, maneho di nos gobernashon. E tema djawe ta Trayekto di Integridat den Gobièrnu. Na mesa huntu ku mi awe mi tin Myron i Chelsea i nan lo bai konta nos un tiki mas kiko tene kiko ke men integridat den gobièrnu. Bon bini, anto danki un bia mas pa bin pa bini serka nos. Integridat den gobièrnu, kiko nos ke men ku integridat den gobièrnu? Integridat ta kon bo ta komportá bo mes, kon bo ta anda ku diferente pregunta ku bo ta haña bo konfrontá kuné di bo dia diario di trabou òf di bo bida privá tambe. Anto e punto di integridat ta di trata di ta di komportá bo mes mas mihó posibel tur dia. No tin reglanan estrikto, no ta nos papiando di lei, nos papiando di korupshon, korupshon ta lokual ta kontra di lei. Integridat ta hasi e kos korekto. Pues lokual nos ke ta pa tur ámtenar públiko tambe komportá nan mes di e manera korekto ora nos papiando di gobernashon. Awor Myron, pa bo duna un tiki mas kontenido na esaki, kiko bo funshon ta den aparato di gobièrnu? Ami ta direktor di maneho na Ministerio di Gobernashon, Planifikashon i Servisio Públiko. Anto huntu ku bo awe bo a bini huntu ku Chelsea. Chelsea, kiko abo ta hasi den gobièrnu? Mi ta beleidsmedewerker na e maneho di gobernashon, anto mi dosier spesifikamente ta gobernashon i demokrasia, anto integridat ta un parte integral di e dosier es. Awor i pa nos ban na kuminsamentu pasobra nos a papia di un trayekto di integridat den gobièrnu. Kiko nos tin aktualmente komo integridat den gobièrnu? Bo e trayekto di integridat den gobièrnu tin 25 aña kaba, mas ku 25 aña kaba. El a kuminsá for di 99 i ta tin kos promé ke esei tambe. E rapòrt Konfiansa ku a sali e tempu na pais Antias. Anto a base di esei nos a bin ta kambia yen kos. Tin diferente produkto ku niun hende no sa ku ta den kuadro di e trayekto di integridat ku nos a introdusié, pero den añosnan nos a sigui mehorá nos integridat. Mi ta kere ta hopi importante pa bisa tambe ku e trayekto ki no ta pa bisa ku integridat den gobièrnu no ta bon. Si bo kompará Kòrsou ku mayoria pais na mundu, e nivel di integridat na Kòrsou ta bon. Pero semper tin kaminda pa bo mehorá. Anto e trayekto aki ku ta sigui riba lo e base, e fundeshi ku tin ku nos tin 25 aña kaba ta pone, ta pa sigui alsa nos nivel di integridat. Awor ora bo bisa ku e nivel di e integridat na Kòrsou ta bon, kon nos ta ban eduká, kon nos ta bezig ta eduká e ámtenarnan pa nan sigui manehá e trayekto bon? Pasobra bo ta mira diferente senario den diferente ministerio ku tabata tin, por ehemplo, ku nan a detené un ámtenar pasobra el a hasi algu robes. Kon nos ta ban ekipá nan ku e konosementu di integridat? Bo sa tin tin diferente manera ku bo por hasi esei. Manera a bisa tambe, nos ta rekonosé tambe ku tin demasiado kos ku no ta bai bon. Pero si bo kue 4000 ámtenar, mayoria di nan ta hasi nan trabou manera debe ser. Pero nos tin ku keda kòmbersá riba e tópiko aki. Pasobra tin bia tin kos, se kaminda kantor tambe, Chelsea mes a bira bisa mi, ey Myron, tal kos ku bo a hasi segun mi no ta bon. Nos a sinta na mesa, nos tur huntu, nos a kòmbersá tokante di dje, a nos bisa, oke, por ta e kos ku mi a hasi ei, si mi a hasié di un otro manera lo a kai un tiki mas mihó. E kòmbersashon ei mester wòrdu hibá. Pues, un hende di públiko tambe por bira bisa un ámtenar, mester por bira bira bisa un ámtenar, Meneer, señora, e kos ku bo a hasi, bo sa mi no sinti mi bon kuné. Nos no ta bai ataká otro, pero nos tin ku hiba un kòmbersashon ku otro si. Pues tin diferente kos ku nos ta bai hasi, pero pa mi e parti mas importante di e trayekto ta kuminsá ku e kòmbersashon ei. Hiba e kòmbersashon ei tur dia atrobe, pasobra tur dia atrobe tin kos ku bo ta duda. Tin kos ku bo ta hasi sin paga tinu ku por kai robes, ku ku hende por interpret'é robes. Pues e kòmbersashon ei ta e kos mas importante. Anto Chelsea, unda nos ta den e trayekto awor aki? Awor aki nos ta Pronto pronto nos ta bai lansa e prome stap di e trayekto ku ta un scan ku nos ta bai hasi disponibel pa tur ámtenar pa nan yena. pa nos por komprondé kon integridat ta biba den gobièrnu, den aparato gubernamental, kon ámtenar ta wak e, si nan ta komprondé kiko e trayekto ta, si nan ta komprondé kiko integridat ta, si nan ta komprondé kiko nan deber ta i tambe e deber ku nan leidinggevende tin ku nan i tambe si nan ta komprondé si unda nan por bai, si nan ta wak algu, si nan tin un melding, si nan sa si nan kiko nan tin ku hasi, kiko nan a wòrdu hasi. Esei ta e promé stap ku nos ke tuma pa nos tin un un beeld mas mihó pa einan nos sigui ku e e otro pilarnan ku nos tin den e trayekto. Bo a bisa hoy over di e tin un scan. Ta intencion cu tur empleado publico ta bay haya un invulformulier pa nan yena algun informacion of e ta bay ta un campaña di concientisacion, informacion? Kico nos por nos por. Nos ta bay cuminsa cu e scan. Tur empleado ta bay haya un vragenlijst den nan email, ta bay tin otro maneranan tambe cu nan por accese pa nan yene. E ta completamente anonimo, e tin un lista di pregunta specificamente pa ambtenaar pero tambe pa leidinggevende. Dirigí riba nan, anto despues tambe nos ke kuminsá ku un kampaña di konsientisashon, workshopsnan kaminda bo por papia over di kosnan mas spesífiko, dilemanan ku bo ta haña bo kuné, ku por ta ta algu ku ta mas detayá ku por ta bo no por komprondé manera den bo gedragscode òf den LMA anto ku bo ke papia over di dje anto bisa esaki tabata un manera pa handle òf esaki tabata un otro manera pa handle. E dosnan ei ta bai un tiki ku otro pero nos ta kuminsá ku e scan primordialmente. Anto kiko pa nos ta importante logra na momento ku nos tin un integridat haltu den nos aparato públiko? Bon, integridat ta masha importante no pa solamente pa pa kon hende ta mira bo, kon hende djafó ta mira nos, kon públiko ta mira nos komo ámtenar, pero e ta esensial tambe pa funshonamentu di bo sosiedat, e ta esensial pa funshonamentu di bo ekonomia. Un pais kaminda e nivel di integridat ta bou, ta kosta bo ekonomia hopi plaka. E ta stroba desaroyo ekonómiko di bo pais. Nos ta wak hopi pais den desaroyo rònt mundu kaminda ta masha normal ku bo tin ku paga algu pa bo haña algu bèk. Anto esei signifiká yori ku hende no ta bai hasi negoshi fásil na un pais asina. Mi a bai vakansi na un pais, un polis ta para mi kasá, e ta bis'el, bo ta kore muchu duru, bo tin ku paga mi anto, mi no tin bòn seka mi, pues bo tin ku duna mi kèsh anto nos ta wak despues. Nos tur sa kiko ta pasando na e momentu ei. Nos no ke tin un pais asina. Nos no ke tin un pais kaminda falta di integridat, korupshon ta stroba nos desaroyo. Pues ta hopi importante pa nos sòru mantené i sigui desaroyá nos integridat. Ta intenshon ku e maneho aki ta bai bini ku agentenan, bovorbeld ku bo por ku bo por registrá un falta di integridat den dje? Nos ta bai bin ku dos organo. Na promé lugar nos lo tin un Bureau di Integridat. E lei te of e lei no, e e organisashon tur kos ta planeá kaba pa algun aña kaba, pero awor aki nos ta bai lant'el. Anto e intenshon di e bureau ei ta ku ámtenarnan pero tambe públiko por bai nan anto bisa tene mi tin e sospecha ku algu ta pasando aki nan. Anto e rinan ta bai kuminsá hasi e investigashon, anto si nan diskubrí algu bèrdat nan ta pas'é pa Landsrecherche òf OM òf esun ku ta responsabel. Un otro kos ku nos ta bai hasi tambe ta bin ku personanan di konfiansa den gobièrnu. Manera mi bisa hopi bia integridat no ta trata solamente di korupshon. Ta tambe ku un dama por ehèmpel no ta sinti su mes konfortabel pasobra su hefe ta anda di un manera poko straño kuné. Ta mishi kuné muchu, ta duna komentarionan straño, pero por ta tambe ku ami ta sinti ku tin kos ta pasando rònt di mi ku ami no ta konfortabel kuné pasobra e manera ku nan ta usando kos di gobièrnu no ta e manera ku ami ta kere ta korekto. Significa ku e ta kontra di lei, pero ami no ta haña ta korekto. Pues e persona di konfiansa t'ei pa bo aserk'é. E por duna bo konseho kon pa sigui ku e trayekto. Si ta un kos, si ta e persona ei ta nesesario, e por sigui ku e trayekto tambe di otro manera. Pues esei lo sigui tambe desaroyá e kòmbersashon ku nos mester tin den gobièrnu tokante integridat. Mi tabata tin un kòmbersashon lasti ku un par di kolega, anto nan ta bisa nan tin hopi miedu di ora na momento ku nan señalá kosnan inkorekto nan ke bai un tiki mas, un stap un tiki mas leu kuné, pero nan tin miedu di represaya. Kon e parti di integridat aki ta bai perkurá pa e parti di represaya no tuma lugá? E persona di konfiansa ta, manera e palabra ta bisa, di konfiansa. Pues si bo aserká nan bo por keda anónimo. Nos tin ku bai desaroyá si henter e meganismonan rònt di esei ainda. pa wak kon nos ta hasi e kosnan pa tene e hende ei tambe for di e e e bista di hende. Un dje kosnan ku tambe tin den LMA kaba ta un klokkenluidersregeling. Ta nifiká ku si bo konstatá ku tin algu ta pasando, bo por bati bèl bisa ey tin e kos ki ta pasando, anto bo ta wòrdu protehá tambe na e momentu ey. Den tur honestidat mi tin ku bisa ku hopi bia rònt mundu esei no a bai bon. Sí, pero mi ta kere tambe nos ta bibando den un pais hopi chikitu, nos ta bibando den un komunidat ku tur hende konosé otro, kon bo ta deal, kon e hende lo tin ku deal den e kaso ei ku Mi ta den e mesun ministeri, mi ta e persona di konfiansa, mi ta mira algu, mi ta señalá algu, mi ta bai un tiki mas leu kuné pa manehá e problema, pa drecha e problema, pero tòg bo ta haña bo e ora ku e retonan ku, ey, mi ta keda suidadano, mi ta keda ámtenar, mi ta keda traha den e mesun organisashon, kon nos ta pensa pa dil ku esaki? Esei ta algu ku nos ta tene kuenta kuné ora nos ta papiando over e trayekto di integridat, pasobra nos komprendé ku integridat ta algu ku ta wòrdu manehá den diferente gobièrnunan yen kaminda, pero Kòrsou su konteksto kultural anto su konteksto di sosiedat ta hopi importante. Anto e ta algu ku ta tuma tempu, pero nos sa importante ku e ta un kambio kultural tambe. Na momento ku bo bisa algu E no mester para riba ku ta abo a hasi algu malu. Enton p'esei nos ke pa integridat biba, no solamente den gobièrnu pero den sosiedat tambe, ku for di ora un kos ta robes ta bis'é. Anto ta bis'é di tal manera ku bo ta komprondé ku, hey, bo no ta bis'é pa ta fèrfelu òf paso bo ta bo ke, den palabra di pueblo, bo ta snitch, pero paso bo ke hasié pa bo mes i pa pueblo paso nos tur ke pa kos kana mas nèchi, nos tur ke pa kosnan kana mas mihó. Anto ta e bedoeling ku ora bo papia over di algu mas tantu bo hasi un un topiko ora bo ta sinta ta bebe kofi ku bo ta bisa e koki no ta integro ku bo no ta hasié komo un belediging pero un mi ke mihó òf nos ke mihó. Anto esei ta e e kambio kultural ku nos ke trese dilanti tambe no solamente den gobièrnu pero den den sosiedat tambe di ku integridat ta algu di gobièrnu awor ki e trayekto pero integridat ta algu ku tur hende mester tin tambe. Ku bo ta hasi e kos korekto maske niun hende ta wak Anto ora hende wak tambe bo ta hasié pasobra bo sa ku e hende no por bisa bo basi robes pasobra ta e kos korekto. E tur maleta ta manera un Pandora box. Tin un skol den bisendario mester wak seguridat èkstra. Sa sosodé hopi aksidente einan, mester wak ku esei tin de ber ku e kaya. Bo tarea ta puntra nan si nan ke kasa ku otro i laga nan hasiel e ofisial firmando e akta aki. Esei ta loke lei ta bisa bo bo tin ku hasi. Bo a bisa algu masha pekuliar pasobra na momento ku mi tin ku bai òf mi yunan tin ku entregá un dokumento na skol, hopi bia e kaminda mas fásil pa mi prende dokumento pa nan ta na trabou. Anto esei tambe ta kontra di integridat. Kon nos ta kon nos ta ban sòru pa e sistema di gobièrnu no pèrkurá pa e tipo di kosnan ki pasa? Pasobra e ta asina aksesibel, tur hende awendia por kopier, direktornan mes ta kopier kos pa nan mes, dus eri lógikamente abo komo trahadó tambe kon bo direktor ta bai spreek bo aan riba esei. Dus esei ta un kos hopi chikitu. Mi tin mester un pèn, ma ku e pèn hinka den mi tas, e pèn a yega kas. Anto kon e kosnan chikitu aki ta bai perkurá e ora ei ku nos ta ban traha asta riba e komportashon di e empleado públiko pa ku esakinan. Mi ta kere ora ta bin e kosnan chikitu, p'esei tambe nos bisa nos ke e workshop di konsientashon, pasobra tin kos ku bo ta papia, tin kos ta give and take. Por ehèmpel, tin kos ku lo bo hasi ku bo no ta hasié ku mal intenshon. Si bo kohe un pèn bo bai kas kuné, bo bai kas kuné, bo a skibi kuné, por ta ta kos di trabou tambe bo a skibi kuné. Dus esei no ta men ku ta algu malu, pero ku bo ta hasié mas open pa papia over di dje. Ora e ta trata un kos sistematiko, bo bira un problema. Por ehempel, si mi bai anto mi prent un kos un bia, ma hasié pasobra den e momento aki tabata algu nesesario. Pero si por ehempel bo sa ku e kolega ei, ora bo wak e pará na e prent machine, bo sa ku e ta bezig ta prent e pamfleto di iglesia, anto e ta bai prent shen, einan bo sa ku, hey, e kos aki ta un kos mas grandi, un problema mas grandi, anto esei bo ke trese dilanti. Anto p'esei nos trayekto ta dirigí riba werknemer i tambe riba. Leidinggevende, paso nos ta komprendé ku leidinggevende, bo direktor, e persona en kargo tin un responsabilidat un tiki mas grandi, paso nan tin ku mèld e kosnan tambe. Dus p'esei nos ta separá e trayekto pa nos tackle di tur dos manera tambe eigenlijk. Cosa un, si, si mi mag agregá algu, un di e e akshonnan mas interesante, mas chistoso ku ami a enkontrá di sindikato na Hulanda ta un stiptheidsactie. Kisas bo por splika Esei esei ta un tiki nifiká, mas na esei ta nif, papiamentu. esei ta nifiká ku nan ta bai hasi tur kos presis presis konforme di regla. Ta nifiká ku si bo ta riba un trein, anto e trein ta tin ta kana mei ora atras, anto ami komo konduktor mi shift a kaba, mi ta hala e handrem, segun e trein no tin handrem, pero kestion, mi ta hala e handrem, parkeer e trein ei. Bisa mi kiko ta bay pasa awor. E punto ta, masha poko bia bo por train un mes shen por shento na regla. Si bo bay pone un mes shen por shento na regla, hopi kos no ta bay funciona mas. Pues manera Chelsea a bisa, e ta un give and take. Mientras tanto ku bo por kombersá tokante kos, e difikultat ku integridat ta ku hopi kos no ta pretu òf blanku. Si mi kue pèn ku e intenshon di hòrta pèn di trabou bai kas kuné, obviamente no ta bon. Pero ami ta pata pati pèn di trabou na kas. Dikon? Pasobra mi ta traha na kas, mi tin pèn di trabou den mi tas, mas a kema traha na kas, e pènnan keda bentá einan, despues mi ta ripará, ey, mi tin seis, shete pèn di trabou na kas. Pa mi e uso di un auto di trabou por ehempel, ami ta masha ferfelu ku esei serka nos. Pero si bo ta kaba un reunion diesusor, bo tin ku bai buska bo yu mitari un. Bo tin ku bin te trabou bek pa pone e auto ei pa bai bek bai buska bo yu. E resultado lo ta ku bo ta sali e reunion ei mitari diesdos pa bo por baha e auto na trabou bek pa bo bai bek ku bo auto bai buska bo yu. E ora ei ami ta preferá pa bo trata e diesusor, anto p'e biaha aki, no hasi e kustumber, pero p'e biaha aki usa e auto ei numa. Pues, tur kos ta un give and take, kiko ta mihó awor aki. Pero e kosnan aki ta sinti bisa e kòmbersashon ta e kos mas importante. Kiko nos por hasi e biaha aki? Anto tin biaha bo tin un tiki, bo tin ku ta un tiki realístiko ku regla tambe. Pero e kòmbersashon keda puntra bo mes, e kos ku mi ta hasiendo aki ta korekto, sí òf nò? Kisas bo sa kontest'é kaba, pero unda nos ta spesífikamente awor aki pa ku e parti di trayekto di integridat? Kon tin basta kos ku a pasa kaba, tin diferente kos ku a wòrdu kambiá kaba den LMA, ta e lei di di ku ta reglamentá ámtenarnan. Tin hopi kos ku a kambia nan. E Biro Integriteit de facto a wòrdu lantá kaba. Nos tin ku hinka hende nan aden awor pa e kuminsá funshoná. Pero e kuadro tur kos ta e kaba, e presupuesto ta e kaba. Nos a yega den dilema training den pasado. Dus tin hopi kos ku a pasa kaba den pasado. Pero manera Chelsea a bisa un rato ei, nos ta papiando di kambio di un kultura. Dus si bo ta papia di kambio di kultura ta algu ku bo tin ku keda hasi kontinuamente. Pues nos no ta kuminsá algu kompletamente nobo, nos ta sigui traha riba kosnan ku nos a hasi kaba den pasado, pero bo tin ku keda tene esei bibu pa hendenan nobo ku ta drenta. Ultimo añanan basta hende a bai for e gobièrnu, basta hende nobo a drenta, pues bo tin ku tene e kosnan aki bibu tambe. Mi ta mira riba mesa Chelsea bo tin henter un buki tambe di e komportashon di e ámtenar. Esei ta intenshon ta un buki ta un buki nobo ku boso ta publikando òf ta un informashon ku tur ámtenar mester ta disponé di dje? E ta un informashon ku komo ámtenar bo ta spos di tin kaba. E ta eigenlijk e LMA ku nos tur ta haña, nos tur e ta disponibel online tambe ku bo por haña. Anto esaki ta un un vertaling mas mas personal pa bo komprondé bo debernan pero tambe bo derechinan komo ámtenar. Anto e ta e ta tradusié na e e manera mas simpel pa bo. Manera mi a bisa ta importante tambe manera Myron tambe a bisa ku e kosnan ku ta skribi akinan no ta blanku ku pretu. Anto tin bia lo bo haña bo den situashon kaminda bo ta bisa mi ta bezig ta sigui e regla aki òf mi no ta bezig ta sigui. Anto e intenshon ta loke ta konta pero komo ámtenar ta importante pa maske un dia bo sinta ta un trabou e ta bo ta sinta bo ta sinta lese Anto si tin un kos ku bo no ta komprondé, bo ta papi'é. Bo ta puntra manera, hey, kon abo a interpretá e regla aki? Kon abo a interpretá e derechi, e deber aki? Anto e ta importante pasobra manera Myron a splika integridat ta e ta un konsepto basta vaag eigenlijk, anto pa pa hende tin bèta difísil pa konseptualis'é. Anto si bo tin palabra ku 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 por guia bo, e ta yuda bo. Anto esaki ta un manera pa guia bo. Naturalmente bo mester bo mes integridat personal. Tin kaminda ku e por varia, tin kaminda ku e no por varia, pero esaki ta un guia mas tantu pa pa tur ambtenaar públiko, foral pa esnan ku ta kuminsá nobo. Dus eigenlijk ta e intenshon ku ora bo kuminsá esaki ta un dje promé kosnan ku bo ta haña bo sinta lesa. Anto nos ta perkurá nos ta perkurá pa tur hende ku ta bai kuminsá haña buki ei pasobra ami tin basta aña den gobièrnu entretantu pero mi no mi no a yega lesa e buki ei ke mi no a yega di mi a mir'el pero mi no a risibié ami komo persona pa mi lesa na momento ku mi a bira ámtenar. Nos a komprondé esei tambe anto e ta parti di por ehèmpel e ta un pregunta den e scan bo ta konsiente ku tin un gedragscode? Bo ta familiar ku e gedragscode? Anto esei tambe ta pa nos tin un mihó beeld di kon e ta biba den gobièrnu pa e ora di nos bisa ok esaki ta bira un un regla nobo, un bijvoorbeeld un onboarding ku tur hende ku drenta gobièrnu e promé kos ku nan ta haña ta e gedragscode òf ku tin un kombersashon ku bo leidinggevende den bo promé luna di ey bo a lesa e gedragscode kiko bo a komprendé kiko bo no a komprendé kiko bo a saka afó anto pasobra nos ta komprendé ku no ta tur afdeling por ta ta partié anto por ta esnan ku ta hañ'é No ta tur hende. Bijvoorbeeld por ta abo ta hañ'é, pero un interieurverzorgster no ta hañ'é. Anto nan tambe ta parti di e trayecto di integridad. Entonces e tambe ta importante pa nos bai cu tur hende mee, anto esaki ta un bon instrumento cu nos lo haci uso di dje. Anto nos tin, ban bisa den e caso aki, otro ministerionan cu ta scuchando of ta mirando nos combersacion, nan por haci un peticion pa haña algun buki, mirando cu nan tin hendenan ta bai drenta den servicio, si nan por haci un peticion via di bosnan. Esaki ta parti di Jairo su programa, dus e lo bai via Jairo, lo mi conseha pa papia cu bo leidinggevende, anto e tuma contacto cu Jairo, anto nan tin e bukinan aki na Hulandes y Papiamentu pa bo lese. Si mi no ta hera tambe a yega di tin den pasado gespreknan over di gedragscode, dus un bijeenkomst kaminda nan ta splika e gedragscode, anto Bo por bijvoorbeeld ku bo team bo ta bisa bo leidinggevende lo ta leuk si nos organisá esaki anto un hende di HRO ta bini anto ta papia over di gedragscode ku bo team. Tambe ta un manera di hiba e kombersashon di integridat. Den pasado mi ta tin kombersashon ku un par di ambtenaar ku ta kasi nan tin basta aña den e aparato anto nan ta bisa mi ku ta tin tempu di nan tempu nan mester a huramentá pa nan por a bira ambtenaar. Tin intenshon pa nos bai bek n'e parti aki tambe pa nos krea e sintimentu di mi ta un ambtenaar huramentando mi di ku tene mi mes n'e reglanan aki? No ta tempu i nan tempu, den LMA tin pará ku pa bo ta ambtenaar bo mester hasi eid of belofte. Eso si, ke mi ta ambtenaar ori. Nos tur dos. Nos tur dos. No, wak, u tin tin kos, si mi ta, lokual Chelsea bisa ora, tin kos ku nos tin ku bai hasi mas outomátiko den gobièrnu. Tin kos ku nos no ta kumpli bon kuné ainda. Den LMA ta bisa bo tambe ku tin un pakete di informashon ku bo tin ku haña asina bo drenta servisio pa bo sa tur bo derechi i obligashonnan. Den LMA tin pará tur ámtenar tin ku hasi eed en belofte anto kada un bia ku bo kambia di funshon tambe. Pues tin yen ámtenar ku a drenta gobièrnu binti aña pasá den un sierto funshon por ta na huramentá pero nan a kambia funshon tres bia. Pues nan no ta kumpliendo mas ku lokual LMA ta bisa. Ta kosnan ku tambe tin tin cierto prioridadnan cu nos ta enfoca riba dje awor aki, pero pa casualidad esaki ta uno cu mi nos ta bay purba pa haci riba termino corto. Mi soño ta cu un dia nos lo tin doshen, treshen hende para akinanan riba plenchi cu ta huramenta hunto tambe, anto kisas nos tin cu bay haci ele tur luna of cada seis luna ku tur ministerio ta laga nan hendenan huramentá. Anto e echo ku nos ta bai hasiel huntu, den mi soño, ta tambe pa huntu nos por hiba e kombershon e ora, ok, mi ta huramentando awor aki. Pakiko mi ta huramentando? Kiko ta nifiká ta ámtenar? Ki ki obligashon e ta duna mi? Ki kiko ta e imágen ku ami komo ámtenar ke tin? Mi sa kiko ta e imágen ku hopi hende tin di mi komo ámtenar, pero kikon mi ke pa hende wak ami? Anto esei ta un diskushon ku nos tur komo ámtenar tin bai hiba huntu tambe. Pasobra e komentarionan ku bo ta haña tin ora komo ámtenar no ta semper ta plasentero, pero e tin ke ber tambe ku nos. Si nos lanta para komo ámtenar, ta bisa tende ki no, Bat riba mi pechu, ami si ta íntegro. Mi kolega ta íntegro. Nos tim ta íntegro. E kòmbersashon ta bai wòrdu hibá totalmente otro ku tempu. Pero nos tin ku yega nan si. Myron i Chelsea, mi ta kere ta un bunita manera pa sera e programa. Mi ta kere sigur nos mester sigui kòmbersá mas riba e tema di integridat aki, anto sigur mira e partinan i ideanan ku bosan tin. Mi ta kere nan ta sumamente great i importante pa nos pais. Pero nos tin ku sera e programa. Anto nos lo invita boso na un siguiente episodio. Danki. Pa mas di nos episodionan sigui nos riba nos social media, Facebook, Instagram, YouTube, pa bo tin mas informashon i disfrutá di mas di nos episodionan.